Тыжыл гычын вашлияш жапат толын шуо. Кажне гана «Шинчаваш» рубрикыште мый тендам тӱрлӧ аланыште пашам ыштыше, кумдан палыме еҥ-влак дене палымым ыштем. А тысе «Шинчаваш» рубрикыште мый йодышем-влаклан вашмутым Советский район Маскародо ялын шочшыжо, уста гармоньчо, Марий Эл Республикысе тӱвыран сулло пашаеҥже Сергей Царегородцев пуаш тӱҥалеш. Сергей Васильевич, салам лийже. Салам лийже. Кузе мый каласышым, те Советский районышто шочын кушкында, а кунам те тӱвыра аланышке шогалында? Чынжым ойлаш гын, мый изинекак гармонь дене шокташ тӱҥалынам. Авам ойла ыле, 5 ияш толмет годым, манеш, пырдыжыште кечале изамын гармоньжо, нальыч да вигак шокташ тӱҥальыч, манеш, вот тыге. Вара эре концертлаште, ялыште, клубышто коллективым погенам да монь тугай лийын. Но изинекак мый тиде гармонь дене шокташ тунемынам, изинекак. А молан лач гармоньым ойырен налында? Тидынлан ойлаш Лишылрак лийын. Тыге, видимо, пӱрен мыланем гармонь дене шокташ. Но кызытат вот ынде шымле ияш улам, но как йӧсын тӱчын колта иктаж-мо, гармоньым налат, ик-кок мурым шокталтет, и уже чонышто весела. Тыгерак вот. Ме тендам уста гармоньчо семын палена, гармонь ансамбльлан тӱҥалтышым пыштенда, тыгак те тудым вуйлатенда. Тугеже гын, те тиде коллективым мыняре вуйлатенда, да тудын репертуарже могайрак лийын? Лай солаже лапыште, руя сола кӱкшыштӧ, эх, шеремет келмак солам эртелеш коклаште. Гармонь ансамбль шочын витамин заводышто. Кандашлу кокымшо ийыште икана хор деч вара ончем, ик марий гармонь дене шокта. Мыят гармоньым нальым да воктекше. Вара эше кок гармонистым муна, Саша Иванов ден Анатолий Воробьевым. И вот тыге эркын-эркын гармонь ансамбль лекте, шочо. Икымше выступлений лийын тунам Муздрам театр маныт ыле, Шкетан лӱмеш театрыште. Ныл ий заводлан, витамин заводлан лие. И вот тиде концертыште первый гана, икымше гана выступательшна. Вара ӱжаш тӱҥальыч. Везде, кушко гына, пеш шуко верен выступатленна. Санаторийыште, колхозлашке коштынна, тунам колхоз ыле. Но чылаже тиде ий жапыште иктаж кок тӱжем утла концертым пуэнна. Вара мыйын, конечно, пешак кугу, да рушла манаш гын, удача, мый пешак йодыт ыле мый декем пураш, шукын йодыныт, налза мыйым ансамбльшке. Но мый ужым икана шоктымыжым Толя Ермаковын, тунам тудо госансамбльыште, Марий Элыште пашам ыштен, баянистлан. Мый тудым ӱжым ансамбльышке. Шоналтем мане ик арням. Ик арням огыл, кок кече гычын тудо тольо мыйын клубышко. И тудын толмо деч вара, конечно, мемнан на порядок выше лийна сразу. Тудо ведь профессионал. Уже кум йӱк дене мураш тӱҥална, гармонь дене уже партий дене шокташ тӱҥална. И муро-влакым репертуар вигак весе лийын кайыш. Вот тыге. А репертуардаже могай муро дене пойдаралтын, могай муро-влакым шоктен да могай семым? Ончыч шке Москородо ялемын тыгай йорга мурыжым первыяк шокташ тӱҥална, Москородская частушка манын. Вара Келмак солам, Нурдуваш, Саша Ивановын ялже, Нурдуваш ял тыгай пайрем муро, пешак мотор муро, кум йӱк дене мурышна тудым. Но руш репертуарым ойлаш гын, конечно, Геннадий Заволокинын мурыжо-влак улыт. Тунам ныл еҥ лийын. Вара икана ужна кӧм Эля Трифонова, тунам Петухова ыле тудо. Мемнан могыр гычынак, Колгудо ял гычын, тудо ӱжым тудым, тунам тудо Наигрыш ансамбльыште солистлан ыштен, Медведев Ежовский ансамбль гычын. Тудат тольо. Вот тыгеракын чылан, участник-шамычна мемнан чылан заслуженный лийыч. Тидым адак вара кажныйын пеҥгыдемдаш кӱлеш ыле тиде званийым. Россий кӱкшытан «Играй гармонь» фестивальын ик гана гына огыл участникше лийында. Ты конкурсын кум гана лауреатше лӱмым суленда. Тугеже гын, илышыштыда ты фестиваль мом пуэн? Вот Геннадий Заволокин дене пешак ожнак палыме лийынам мый тудын дене. Палымыжат пешак оҥай лийын. Тидым ойлаш гын, пеш тунам тудо тыгай кумдан палыме огыл ыле. Сибирский народный хорышто баянистлан пашам ыштен. Толыныт мемнан олашке концерт дене. И ончем, перерывыште куржталеш мыйын тушто ик марий. Гармонийым сакалтен, баян дене. Баянже ала-мо лийын тушто. Шке баянем пушым тудлан. Вара палыме лийна. Вара ончем, Нижний Новгород «Играй гармонь» передача кая. Ну, пешак палыме гай коеш, шонем. Эй, тиде вет тудо баянистет. Письма возышым тудлан. Тудат мыланем шке нотыжо-влакым шуко колтыш. Вара «Играй гармонь» мошто Ивановыштет бардак вашлийна. Новосибирскышке миенна, тудо иже унала шкеж деке. Вот тыгай. Ала-кузе мыланем сай, кугу гармонист, баянист, музыкант-шамычлан пешак эре тыге вашлияш пиал лийын тыгай. Ивановышко миен коштна да кум гана. Тушто, конечно, ме тушто, если руш мурым, руш произведенийым шоктена ыле гын, конечно, лауреат она лие. Тушто тыгай шоктат. Вара мемнан ынде вот эрла выступатлаш кӱлеш, шонен киена, мом шокташ эрла. Саша Иванов манеш, Заволокин мурыжым шокташ кӱлеш. Тудо вет председатель жюри манеш. Манам, тый Марий эл гычын улат, марла шокташ кӱлеш, марла мураш. Вара марла тӱҥална, манам, давай эрла марте шоналтена, ик куплетым, икымше куплетым рушла мураш кӱлеш. Шкеак шонен луктым вара. Здесь на празднике гармонии мы представиться должны. Из Марийского мы края, города Йошкар-Олы. Вара мураш шонен толынна, кушташ шонен толынна. Гармонь дене шокталташ, марий койышым ончыкташ. Тыгерак. Вара ӱмбак кая. Тыгай. Мураш шонен толынна, кушташ шонен толынна, гармонь дене шокталташ, марий койышым ончыкташ. Ик шотшо дене, конечно, моло гармонист-влакым, гармоньчо-влакым ончаш пешак кугу пиал лийын. Тушто вет Россий гычын самый эн сай, эн сай, сай деч сай гармоньчо-влак гына погынат ыле. Вот опытым, конечно, кугум пуэн тушто. Тиде палемдаш кӱлеш. Кызыт те мыскара такмак-влакым йоҥгалтареда. Тугеже гын, кунам тыгай шонымаш шочын да могай амаллан кӧра те мыскарам йоҥгалтараш тӱҥалында? Пытартыш жапыште тыгай Нижний Новгород гычын конденна тыгай шая-мая руш частушка тыгай уло ыле. Мый концертлаште, Марий Элыште коштмо годым мурем тидым рушла. Вара марий вате-шамыч йодыт, мо рушла веле мурет, мо марла от мошто мо? Марий улат вет, марий улам, манам. Шинчым да иктаж кок-кум шагат гычын марлаҥдышым, тудым марлашке кусарышым. Тыгай пеш оҥай лие. А эше тиддеч посна могай мыскарам возенда? Ну, шукыжым шкенан ялыште шочшо муро-влакым, такмак-влакым особенно мурена ыле. Вот тыгерак. Но шке возаш вет тиде пешак кугу неле паша. Рушла манаш, вдохновение тулын вара лектеш тудо. А тыге вот лӱмынак шинчаш, возаш ок лек. А тендан вот репертуарыштыда шкендан шке возымо мурыда уло? Шке почеламутым пыштенда? Тыгай уке, да. А семым? Сем лектеш. Вот тиде шотышто мыйын йолташем Виктор Комаров пеш кертеш. Тудо иктаж лу гармоньчым шога докан. Тудын денат пешак оҥай вашлиймаш лийын театрыштак. Ынде рушла манаш гын, чинно благородно концерт кая. Самодеятельный артист-влак. И вдруг ончем сценышке, ынде руш манашла гын, прется вел тыге мурлаш. Тыгай ала-могай тувырым чиен, тыгай гармонийым сакалтен пура пешак. Мураш тӱҥале, ну мо вара самый мурыжым. Вара муралтен пуш, калык ок колто, кок гана эше мурыш. Мыят, мыйым ынде рушла манаш, ӧрыктараш неле пеш. Но ӧрын шинчышым, мийышым тудын деке. Вот вара йолташ лийна тудын. Пырля гастрольыштат коштынна тудын. Тудо пешак тугай заводной рвезе. Икана куржтыш, куржтыш, Йолжым тыге ыштен колтыш, туфляж лектын кайыш мушко сценышке, тушко, зрительный залышке. Тыгай вот оҥай пеш тудо рвезе. Шукерте огыл ансамбльланда пӧлеклалтше книгам савыктен луктында. Тугеже гын тушко мо пурталтын? Шукыжо, конечно, гармонь ансамбль нерген тушто. Кузе шочын, кузе тыгай шонымаш лектын. Шке нергенымат изишак возенам, кушто шочынам, кузе... Ну, тушто ончылныжо маналтеш, тыште уло тыгай. Воспоминания и размышления. Тыгерак. Шке, вот мыйын ончалтышем могай кызытсе культурылан, мо, кузе... Чыла мыйын шке мировоззрением тушто тыгерак лектын книга. Пенсийыш лектынам, ялыш миет, ончет, нигӧ уке. Кастен лектат, могай гармонь, гармонь йӱк вообще ок шокто. Вара шинчем, иктаж кок кува-шамыч толын шинчыт да, эй, Сергей улатыс, манеш, тый палат мыйым эше, шарнат ала-кузе. Вот, нунын дене кутырен шинчет, а ынде мом, манеш, молодежь нерген она кутыро. Чылан каят Москваш, Казаньыш, манеш, пашам ышташ. Айда тыгай тин нерген она ноль, манеш. Айда, Сергей, лучше гармонетым шокталте, икана муралтена. Вот тыгерак кызыт илыш кая. Кызытат тугеже гын гармоньым шокталтен муралтен шинчеда. А куш пурет? Тиде вет, вот мемнам йокрок лиеш, ала-могай тыгай, кузе манаш, вара гармоньым налат, шокталтет, чонлан ласка лиеш вигак. Вот тыгай тудо. Гармонь тиде юзо тыгай. Пеш йӧратем. Изинекак тиде. Тугеже гын гармоньчо-влак деке уэш пӧртылна гын, кузерак акледа те гармоньчо-влакым тачысе кечын? Садак вет конкурсыш коштыда, ончеда нунын шоктымыштым, колыштыда. Вот шукерте огыл Новоторъял, тошто Торъялыш миен коштна. Тушто ик гармоньчым шарналтен, пешак вечер тудлан пӧлеклалтын ыле. Булыгин тыгай, Николай Булыгин. Тушто шоктымаште ончалаш, конечно, шоктат сайын шоктышо-влак шагал улыт, конечно. Вот мемнан тыштат Первомайский Пушкин урем воктен памятник уна шога, тушто изи гына памятник Пушкинлан уло. Тушто верысе мемнан Йошкар-Оласе гармоньчо-влак тушто погынат эртак. Руш-шамыч шкеныштын эртак ик мурымак шоктат. Ну, кузе манаш? Тиде вет профессионально тыге шокташ неле пеш. Тыгай, мый тыге шонем. Аклаш, кузе манаш? Конечно, шоктат улыт, но. Начаррак. Эре иктымак. Сергей Васильевич, вашке тыланда шымле ий темеш. Ме тендам уло кумылын шочмо кечыда дене саламлена. Тидым шотышко налын, те вашке концертым эртареда. Тугеже гын тидын дене палдарыза. Тиде мыйын концерт лиеш 17 апрельыште куд шагатлан театрыште, Шкетан лӱмеш театрыште. Ӱжна мый тушко в основном гармоньчо-влакым. Келмаксола ансамбль толеш, Леонид Ермаковын ансамбльже Марий гармонь маналтеш. Мыйын шке гармоньчо ансамбль гармоньым погынат лийыт. Вара, ну, гармоньчо-влак утларакше лийыт. Тыгерак шонем концертым. Иктаж 14-15 номер лийшаш. Эше ала, эше ешаралтеш. Вот тыгай. Сергей Васильевич, тышке толмыланда да йодыш-влаклан вашмутым пуымыланда моткочак кугу тау. Ме тыланда пеҥгыде тазалыкым да кужу ӱмырым тыланена. Ӱжметлан пеш кугу тау, Лера. А тыланда ончышна-влак ушештарем, тысе шинчаваш рубрикын унаже, уста гармоньчо, гармонь ансамбльын вуйлатышыже, Марий Эл Республикысе тӱвыран сулло пашаеҥже Сергей Царегородцев лийын. А мый тендан дене чеверласем, эфирыште вес гана вашлиймешке, чеверын.